Ndi macheloni vakhetwa namusi ndi sonda ri khou tama u ḽa zwiḽiwa zwa muya zwe murena vha ri lugisela zwone, na zwino ndi khou tama uri vhone kha vha dzule zwavhuḓi vha thetshelese zwine muya a vhudza tshivhidzi. Ndi khou tenda uri vho ḽa zwavhuḓi Good Friday, aiwa na nṋe ndo iḽa zwavhuḓi. Kha ri dzhie tshifhinga hetshi vhashu ndi vha humbele ri bonye maṱo. Khotsi vha ṱaḓulu nga dzina ḽa Yesu Kristo ḽa maanḓa ri a livhuwa tshifhinga hetshi vhone vha ri tonda ngatsho. Ri khou tama uri fhungo ḽavho ḽi dzumbuluwe kha riṋe ri ime ri vho khwaṱhaho, ngauri fhungo ḽavho ndi tshithu tshi tshilaho tshi shumaho. Vho ri ḽa vula ḽi a vhonetshela ḽa ri ṱalifhisa. Ri khou ṱanganedza u ṱalifhisiwa matsheloni hano nga zwine ipfhi ḽavho ḽa amba. Ndi fhaṱutshedza u vhalwa fhungo ḽavho dzinani ḽa maanḓa ḽa murena washu Yesu Kristo. Amen. Ndi khou tama u dovha nda vha vusa nga dzina ḽa Yesu Kristo. Ndo amba navho nga tshifhinga tsha Good Friday, ra amba nga fhungo ḽine ḽa ri pfhanelo na ndugelo dzine ravha nadzo murenani. Zwino ndi khou tama uri ḽeneḽia fhungo ndi dovhe ndi ḽi fare, ri dovhe ri nga u ḽi ṱanḓavhudza nyana, ri ḓivhe pfhanelo dzine ravha nadzo na ndugelo dzine ravha nadzo murenani. Vha vhona muthu arali a sa ḓivhi pfhanelo dzawe ha koni u ḓiphina nga zwawe. Zwi tou fana na musi vhone vha mulaifa vha sa zwi ḓivhi uri vha mulaifa, a vha ḓiphini nga thundu dze vhone vha fhiwa uri ndi dzavho ngori a vha zwi ḓivhi. Ndi ḽia fhungo ḽine ipfhi ḽa mudzimu ḽa ri vhathu vhanga vha a lovha nga u shaya nḓivho. Ngeno zwithu vha nazwo mara vha lovha ngauri a vha na nḓivho ya uri zwi shuma hani. Zwino ndi khou tama uri ri lavhelese fhungo ḽine ḽa ri pfhanelo dzine ravha nadzo na ndugelo. Ndi a zwi ḓivha uri haya maipfhi mavhili pfhanelo na ndugelo a nyago nga u fana, one a fhambana nyana. Pfhanelo zwi amba zwithu zwine zwavha lwa mulayo zwavho, ndi uri lwa mulayo hetshi tshithu ndi tshavho. U fana na zwino vhone vha tshi dzula afho muḓini wavho, ndi pfhanelo yavho, ndi pfhanelo yavho. Ahuna muṅwe muthu ane anga ḓa vha vhangisa vho tou fhaṱa kana vho tou ṋewa kana vho tou renga. Vha na pfhanelo dzo dzula hone, vha na pfhanelo dzo lima, vha na pfhanelo dzo ita zwithu zwine vha ita, ndi pfhanelo dzavho. Mara ndugelo ndi musi vhone vha na pfhanelo dzenedzi havha na dziṅwe ndugelo dzine vhone vha ḓiphina ngadzo. Ndi ḓo zwi ṱanḓavhudza vha ḓo zwi vhona afho. Riṋe murenani ri na pfhanelo dze mudzimu a ri vhea khadzo dzine ndi khou nyaga uri ri dzi vhone, ri dovhe ri vhe na ndugelo dzine ravha nadzo ngauri hezwi ri murenani ra dovha ra vha na ndugelo hedzi ri ḓiphine khwine dzinani ḽa Yesu. Vha khou zwi vhona vhone vha tshi dzula muḓini wavho vha na pfhanelo dzoṱhe dza uri vhone vha wa muṱa hoyu, mara muswiri khoyo wo vhibva a vha koni u fula ngori a vha zwi ḓivhi zwori vha na ndugelo yo nga fula houḽa muswiri, vha fula maswiri vha aḽa. Kha ri lavhelese mara fhungo ḽa murena Kenya. Vha ḓivha hezwi ndi tshi ri ri ḓivhe pfhanelo dzashu na ndugelo dzashu murenani, ndo itela uri zwithu zwi ri tshimbilele, ri sa fe ngo shaya nḓivho. Kha ri ye ri vhone fhungo, ri thome ngo lavhelesa pfhanelo dze mudzimu a ri ṋea, ri kone u lavhelesa uri nga nṱhani ha pfhanelo hedzi ndugelo dziṅwevho dzine dza ediwa, hezwiḽa ndi zwine nga luisimane vha ri ndi advantage ine vha vha nayo. Kha ri ye ri vhone bugu ya Vhaefesa ndimana ya u thoma, ri tshi vhala ndimana ya u thoma ri mbo ḓi takuwa ri ye ri vhale u bva kha verse 3. Iri mudzimu nga atondiwe a re khotsi ya murena washu Yesu Kristo, ene we a ri tonda hoṱhe kha lwa muya lwa siani ḽa ṱaḓulu lwa kha Kristo Yesu. Vha khou vhona ri na pfhanelo ya uri riṋe ri ḓiphine ngauri hu pfhi riṋe mudzimuni, ene khotsi ya murena washu Yesu Kristo o ri tonda hoṱhe nga lwa muya lwa siani ḽa ṱaḓulu. Nga iṅwe nḓila kha sia lwa ṱaḓulu mudzimu o ri tonda nga zwoṱhe. Nga iṅwe nḓila mudzimu kha lwawe ahuna tshine vhone vha fanela u tshi shaya, ahuna tshine vhone vha fanela u tshi lila ngauri vho tondiwa nga zwoṱhe. Nga iṅwe nḓila vho ambadzwa maanḓa a nungo dzine ha tou pfhi ndi zwavho zwenezwi. Ri tshi vhala ndimana iyi ndi tsho thoma, a ri ḓo ya ri vhale verse 5 ya ri o dzula o ri ita upfhi ri ḓo wana hana kha ene muṋe nga Yesu Kristo nga he a tama u zwi funa. O dzula o ri ita uri ri ḓo wana hana
u wana hana ndi uri ndo vha ṅwana wa henefho o to ri ita murena a ri ita vhana. Zwino vha vhona kha vha ḓo dzhia vhone vha ṅwana wa muṱani wavho vha ḓo vhona uri vha ḓiphina hani nga pfanelo dza hone ngauri vha ṅwana wa muṱani honoyo. Zwino mudzimu riṋe muṱani wawe o ri ita a ri ita vhana khaye. Nga iṅwe nḓila ri vho pfhi vharwa na vhananyana vhawe, ri vharwa na vhananyana vhawe ndi pfanelo yashu. Ende ngauri ri vharwa na vhananyana vhawe ri na ndugelo dza uri ri ḓiphine muṱani hoyo dzinani ḽa Yesu Kristo ḽa maanḓa. Haleluya. Kukolo uri vha khou mpfa zwavhuḓi khou nyaga uri hezwi vhone vho ima na musi vha tshi ya thabeloni vha songo nga muhumbeli, thi khou amba u humbela murena, vha songo nga muthu ane o khou tou ṱoḓa nḓila a tshi ṱambana nga muya uri kha musi zwi ḓo munakela. Hafha vha ṅwana wa haya mudzimuni hu tou pfhi o dzula o ri ita uri ri ḓo wana hana kha ene muṋe washu muṋe nga Yesu Kristo nga he a tama a funa ngaho. Nga iṅwe nḓila ho ngo kombetshedziwa nga muthu mudzimu, o tou vha beba nga mafhungo ngoho a vha ita ṅwana. A ri vhale tshiṅwe tshithu tshine tsha vhonala kha verse 6, ho vha uri bugala ha tshilidzi hu rendiwe ha tshiḽa tshilidzi tshe a ri itela tshone kha mufuna, we ra wana khaye u vhofhololwa nga malofha awe, ndi amba u hangwelwa vhutshinyi nga havha ene o pfumaho tshilidzi. Kha vha ḓo vhona zwiṅwe zwithu zwi pfanelo dze vha ṋewa vhone ndi uri vho hangweliwa zwivhi zwoṱhe, vha ṱanzwiwa nga malofha. Hezwi a tshi athanela tshipambano a tshi tsa vho dzula vhafu a tshi vhuya a vhuya o vha ṱanzwa o vha ambadza muvhili muswa vhone vha pfuluka mudzimu kha Kristo Yesu. Zwino Bivhili iri ndi ene we ra wana ngaye u vhofhololwa nga malofha a ngwana, ra wana u hangwelwa ngaye. Vhone tshiṅwe tshifhinga mistake we vha u ita u thoma kana zwithu zwe vha zwi ita kale zwi songo dzula zwi tshi gidima zwi tshi vhuya phanḓa havho arali vho zwi litsha, songo dzula zwi tshi gidima zwi tshi vhuya phanḓa havho. Diabolo a songo dzula a tshi vha humbudza a tshi ri habe vhone ndi uri, habe vhone ndi uri. Kristo Yesu nga malofha awe o ya a ri a tshi kha thanda ya tshipambano a hwala zwoṱhe zwa zwe vha pfhi vhone vho tshinya, a zwi hwala a tsa nazwo vho dzula vhafu, a tshi ya nazwo vho dzula vhafu a vhuya o fara khiyi a ri vhone vho itwa murwa, vho itwa ṅwananyana kha Kristo Yesu. Nga iṅwe nḓila zwo fhela, zwi amba zwori vhone vha na pfanelo dzo ri vha ye mudzimuni vho takala, vha na pfanelo dzo ri vha dzhene mudzimuni mbilu yavho yo takala ngauri vho hangweliwa. Hezwi ndi pfanelo yavho vhone. Zwi tou fana na zwino arali vhone vha tshi dzula kha ḽino ḽa fhano ḽa Afrika Tshipembe vha na mabambiri o no sumbedza uri vhone vha dzula fhano, vha mona shango ḽoṱhe heḽi vha sa vhudzisiwe upfhi vhone vha bva gai, vhone ndi vhone, vha sokou bvisa fhedzi citizenship card yavho, vha sokou bvisa fhedzi ḽiṅwalo ḽa vhuṋe ngauri vha muṋe wa haya. Zwino hafha mudzimuni Kristo Yesu o ri a tshi tsange a ri fha ḽiṅwalo ḽa vhuṋe, ra pfhi vharwa, ra pfhi vhana vhawe. Haleluya. Ndi pfanelo yavho vhone uri vha ḓiphine. Na zwino ndi tshi takuwa nda ri ndi khou ya ngei makhuwani ndi ṱuwa zwavhuḓi tenda fhedzi ndo fara zwithu zwine zwa ḓi itisa uri lwendoni hafha ndi tshimbile zwavhuḓi, ndi amba zwa dzi tollgate na zwoṱhe, mara ti ofhi ngauri ndi muṋe wa shango ḽino. Haleluya. Kha ri vhone iṅwe pfanelo ine vhone vha vha nayo, ari ri vhale ri tse nayo ri tsele kha verse 8, ndi tshone tshe a tshi hupfi hu na tshilidzi tshe a tshi tevhutshela kha riṋe kha vhuṱali hoṱhe na kha ṱhalukanyo. Hongo ndi uri vhone hongo vha tonda nga zwiṱuku, ori u vha tonda nga u vha ṱanzwa a vha ambadza tshilidzi, hetshi tshilidzi hapfi tsho vha ambarela kha vhuṱali hoṱhe. Nga iṅwe nḓila vhone, that's why ipfhi ḽa mudzimu ndi tshi ri ndi tshi amba ḽa ri kha bugu ya Yakobo ḽa ri arali hu na u ṱahelaho vhuṱali nga humbele mudzimu a ṋeaho a sa sinyalali, ngori tshilidzi tsha mudzimu tsha vhuṱali tshi hone khavho. I khou tou ṱoḓiwa vhone fhedzi vha ḓivhe he vha ima hone vha kone u ritha zwithu zwi tende u tshimbila dzinani ḽa Yesu. Kha vha ḓo ritha zwithu nga thabelo yavho, kha vha ḓo ritha zwithu nga lutendo lwavho ngauri vhone vha muṋe wa haya mudzimuni dzinani ḽa Yesu. Haleluya. Kha ri vhane verse 11 ya yeneyi ndimo ndi uri vha vha Efesa yoṱhe vha ḓo vhona pfanelo dzine vha vha nadzo mani dzo ṱangana na ndugelo dzine vhone vha vha nadzo. Verse 11 iri ndi ene we ra wana ngaye ifa riṋe vhe ra dzula ro nangiwa nge ra tiwa nga ono shuma zwoṱhe nga afho he a elekanya uri ndi funa zwi tshi ralo.
ndi ene wera wana nga ifa matsina vhone vha mulaifa ifi la mudzimu liri ndi ene Kristo wera wana nga ifa na musi vhone vha pfi mulaifa narali mubebi wanga vana thundu nji bari nne ndi mulaifa hei thundu ndi yanga zwino khotsi yanga vhaṱaḓulu vha na thundu yoṱhe ndi mulaifa hey na ndi mini zwine khotsi vhaṱaḓulu vha nazwo phodzo i hone murenani dakalo ḽi hone murenani mulalo u hone murenani khambo zwoṱhe zwine vhone vha nga zwi humbula zwi hone ende vhone vha mulaifa kha vha vhone hafhaḽa ho pfi vho itwa ṅwana zwino hu khou pfi vho ri itwa ṅwana vha dovha vha ṋewa na ifa vha mulaifa vhone vha songo ri vha tshi ya mudzimuni vha ya vha tshi nga muthu ono kori yowe ne muthu ane thina na tshanga vha mulaifa tshithu tshine tsha khou vhulaisa riṋe vhatendi ndi uri ri sa sedze maṅwalo ra tenda maṱo ashu a mbilu a vhonetshelo ra zwi vhona murena a tshi amba uri ri mini kha Kristo Yesu vhone vha mulaifa and mulaifa vhono vha ḓivha mulaifa u ya tonga tshikwamba u tongela vhaṅwe vhathu u a tonga nga u zwi ḓivha uri zwithu ndi zwanga a ri tongeli vhathu uri murenani mara kha ri tongele diabolo a zwi ḓivha uri malaifa a tshi ḓisa tsha uri a tshi hevedza mafhungo haya ri a hane ngori riṋe ri malaifa vhone vha mulaifa heyo ndi right yavo ndi pfanelo yavo vhone vha mulaifa hafha muṱani hoyu wa Kristo Yesu haleluya kha vha vhone kuṅwe kufhungo khoku a vhathu vha mulaifa fhedzi vhone verse 13 a vhathu vha mulaifa fhedzi verse 13 iri huno na inwi na inwi no ri u pfa mafhungo ngoho mafhungo maḓipa a u tshedzwa hanu na tendavho sa vhone vho ri u pfa mafhungo maḓipa na musi vha vho pfi u luga ha mudzimu kha Kristo Yesu iri huno na inwi no ri u pfa mafhungo a ngoho mafhungo maḓipa a u tshedzwa hanu na tendavho kha vha pfe hezwi vho tenda na swaiwa nga muya mukhethwa wa mbavhalelo kana muya mukhethwa wa pfulufhedzisa ndi uri vhone vho rali vho swaiwa nga muya mukhethwa wa pfulufhedzisa hula zwine apfi the spirit of promise vho swaiwa ngawo hoya muya wa pfulufhedzisa ende wavha muthetshelo wa ifa lashu hu vhuye hu rengululwe we a tou ḓishumela uri vhurena hawe vhu rendiwe kha iḽa iṅwe ṱhalutshedzo iri hoyu muya mukhethwa we ra swaiwa ngawo ndi garantiya ya uri riṋe ri malaifa nga iṅwe nḓila mudzimu ori u vhona uri Sathane u ḓo dovha a kha musi a vha kokodza vha vhuyedzedzela murahu a ri hayi ndi vha swaya nga muya mukhethwa kana ndi a vha sila ndi a vha putela nga muya mukhethwa wa mbavhalelo nga muya mukhethwa wa pfulufhedziso ine ndi garantii ya uri vhone vha mulaifa kha vha zwi ḓivhe uri vhone vha mulaifa vhutshiloni hovhu vha tshiya mudzimuni kha vha ṱuwe nga mafulufulu vha khou zwi vhona ipfi la mudzimu ḽi tshi amba ḽi tori mini ḽi tori ḓani vho nga mafulufulu phanḓa ha khonani ya tshilidzi mulandu ri tshi ḓa nga mafulufulu ri ḓa nga mafulufulu nga uri ri malaifa haleluya na musi vha tshi ya thabeloni yavho na musi ri tshi gwada mari tshi rabela kha vha ri khotsi vha ṱaḓulu ndi a livhuwa u ḓivha zwori vhone vho nyita mulaifa ndi a livhuwa u ḓivha zwori vhone vho nyita muṋe wa haya mudzimuni ndi a livhuwa khotsi vha ṱaḓulu ngauri zwiḽa ndi kha ḓivha wa kule nga nṱhani ya zwivhi vhone nga Kristo Yesu vho mbuyisa nda vha muṋe wa haya mudzimuni heḽo fhungo vha ḽi fara ḽa dovha ḽa ita lutendo khavho vha ḓo vhona mudzimu wa ṱaḓulu a tshi kona u shuma navho zwavhuḓi ngauri vha vho ḓivha position yavho vha vho ḓivha vhuimo havho vha vho ḓivha he vha ima hone nga Kristo Yesu murena washu haleluya kha vha ḓo vhona tshiṅwe tshithu tshe vhone vha tshi shumwa mani vhone hezwi zwine hapfi vhone vhana right kana vhana pfanelo kha ri ḓo vhona bugu ya nzumbululo kei vha vhone fhungo ḽe mudzimu a ḽi vhea a tshi itela vhone nzumbululo ndima yo thoma ri vhale verse 5 na 6 liri nzumbululo chapter 1 verse 5 na 6 iri na kha Yesu Kristo ene ṱhanzi i fulufhedzeaho vha ni pfe zwavhuḓi hu pfi na kha Yesu Kristo
ene ṱhanzi I fulufhedzeaho, ene tanje kha vhafu, ene khosi ya mahosi a shangoni, ene we a ri funa a ri ṱanzwa zwivhi nga malofha awe. Hu khou ambiwa ene muṋe Yesu Kristo. Hupfi na kha ene, ha vhuya pfi na kha ene, ndi nyago upfha uri na kha ene ndi mini tshine hapfi tsho ralo khaye. Vha khou ri vhona ḽi hafhungo ḽine murena a ri pfulufhedzo dzoṱhe dze mudzimu a dzi ita dzi wana ihina kha Kristo Yesu. Zwino hafha hupfi na kha ene Yesu, number 1 ene ṱhanzi I fulufhedzeaho. Nga iṅwe nḓila vhuṱanzi na vhuya na vhupfa vhu tshi bva kha Yesu Kristo, ai ndi ṱhanzi I fulufhedzeaho, ene tanje ḽa vhafu, ene khosi ya mahosi, ene we a ri funa a ri ṱanzwa zwivhi nga malofha. Verse 6, ene we a ri ita mahosi na vho tshifhe vha mudzimu. Haleluya. Hupfi vho itwa khosi. Nṋe ndi ḓivha uri khosi ya amba ri a dzula fhasi, khosi ya amba ri a tevhedza. Vha khou vhona zwino fhano Afrika Tshipembe ri na muphuresidennde a ri sokou dzhia uri vho ima kha vhuhosi ngori ṱali vhuhone vhuhosi. Vho ri vhudza vha ri vho iwe songo vhona ono bva hayani, songo vhona zwino shuma, hu na lockdown. Na zwino ro vha pfa muhulwane washu, ro vha pfa khosi yashu ri kha lockdown. Ngauri vha na maanḓa o amba zwithu zwa itea. Zwino mudzimu uri nga kha Kristo Yesu, ene ṱhanzi I fulufhedzeaho, khosi ya mahosi, vho itwa mahosi vhone. Vho itwa khosi. Ari vho itwa khosi, zwi amba uri na vhone vha funa u amba tshithu tsha ralo. Diabolo a songo hevhedza zwiṅwe, vhone vha balelwa u zwi hanedza. Diabolo a songo ri a tshi amba uri vhone vha nga si kone hezwi, vhone vha tende. Vhone vha amba uri nṋe zwoṱhe ndi ya zwikona nga Yesu Kristo a nkonisaho. Mulandu vhone vho itwa khosi, ende hupfi ṱhanzi I fulufhedzeaho, ene Yesu Kristo wa zwi tendelela. We a ri ita mahosi na vho tshifhe vha mudzimu. Na tshifhe mushumo wawe ndi u itani? Ndi u dzhia zwidzimu a zwi gidimisela ha muṋe wazwo, ha muṋe ene khosi. Zwino vhone vha tshifhe vha dzhia zwidzimu nga mulomo wavho, vha tshi ita zwa zwine zwa amba uri u amba vhuṱanzi kana confession. Vha tshi ita thapelo, vha dzhia zwidzimu zwavho vha gidimela nazwo mudzimuni. Vha tshi zwi swikisa mudzimuni, mudzimu wa zwi ṱanganedza ngauri hangei hu na tshifhe muhulu, ene Kristo Yesu, khosi ya mahosi. Zwino vhone vha ḓivha vha na ndaulo ine vha vha nayo ngauri iri ene we a ri ita mahosi na vho tshifhe vha mudzimu, khotsi yawe onoyo thendo na maanḓa nga zwivhe zwawe lini na lini. Iri ene Kristo Yesu a ri dzhia a ri vhoiwe ni mahosi. Avha vhone pfanelo ye vha yambadziwa vhone, pfanelo ye vha yambadziwa vhe vha vha tshipfi ndi vhanḓa na musi vha pfi mahosi. Vhe vha vho tshipfi ro laṱiwa mara na musi ri mahosi nga Kristo Yesu murena washu. Haleluya. Vha ḓo vhona hedzo ndi pfanelo dzine vhone vha vha nadzo. Vha pfanelo yo pfi khosi, vha pfanelo yo pfi murangaphanḓa, vha na pfanelo yo bvelela vhone dzinani ḽa Yesu. Zwino na arali vha nazwo zwoṱhe hezwi, ndugelo dzavho ndi dzifhio? Ngori vha sa ḓivha ndugelo dzavho vha sokou tshimbila vha tshi ri ndi khosi, mara khosi yone haivhusi. Vha tshimbila vha tshi ri nṋe ndi muḽaifa, a huna tshine tsha vha hone. Ndi mini ndugelo dzine vha vha nadzo uri hezwi vhane vha muḽaifa vha kone u vhona dzi tshi bvelela? Kha ri dzhie fhungo kheḽi ḽine ḽa wanala kha Mateo 18, ri vhale verse 18. Heḽo ndo ḽi vhala vha ḓivha, mbilu yanga ya takala ndi tshi vhona uri murena washu o ri funa u fhirisa ndingani. Ndimana ya chapter 18 ri vhale 18 na 19. Iri 18 iri ngoho ndi ya ni vhudza zwine na ḓo vhofha fhano shangoni zwi ḓo vhofha na ngei ṱaḓulu, zwine na ḓo vhofholwa fhano shangoni zwi ḓo vhofholwa na ngei ṱaḓulu. Kha u vhone ndugelo dzine vha vha nadzo nga ndavha yori vha muḽaifa, nga ndavha yori vha khosi vhone, nga ndavha yori vha tshifhe, nga ndavha yori mudzimu o vha ṱomola maanḓani ya swiswi a vha dzudza muludzi wa mufunwa wawe, nga ndavha yori vho wana hana. Hupfi ngoho ndi ya ni vhudza, ndi ene muṋe murena Yesu a khou anavho uri ngoho ndi ya ni vhudza zwine na ḓo vhofha fhano shangoni zwi ḓo vhofha na ngei ṱaḓulu. Vha zwi ḓivha zwori tshine vhone vha tshi tendela afha shangoni na ngei ṱaḓulu tshi a tendeliwa. Vha zwi ḓivha zwori tshine vha tshi hana afha shangoni na ngei ṱaḓulu tshavho, kha vha ḓo ri ndi ḓo tamba navho. A ri soko ri diabolo
abadisela miloro inoko sumbedza uri hei miloro hei isumbedza uri vone vako jena kakatini vone vako ita mini vati vazori vangaihana vari nga dzina la Yesu hei miloro hei ndiko ibudza uri nga dzina la Yesu no hezwi zvisongobvelela kashaka langa hezwi zvisongobvelela khanne hezwi zvisongobvelela khavana vanga kona uamba ngori chine navo pano shangoni chiyavokwa nangeita duro chine na chivopolola pano shangoni nangeita duro chiyavopolola pakumuvona Eliya hupfi ova muthu unonga rine duva limwe aima phanḓa tshifhaṱuwo tsha Yehova ndi khou humbela uri mvula kha ime 3.5 years yari ngo ngori una maanḓa sa mulaifa zwino vha vhone habe rari khou amba nga Eliya ane Eliya ova zwithu zwi khou ambiwa before Christ right now vhone vha na Kristo Yesu ane namusi ava tshavha mutsinda wo tou ḓivhandaladza vha muṋe wa haya mudzimuni kha vha ḓo vhofha tshine vha khou tama u tshi vhofha nga lutembo vha vhofholole tshine vha khou tama tshi vhofholowa mulalo hoyu une vhone vha khou ṱoḓa kha vha u declare kha vha u ambe kha vha u bule dzinani la Yesu Kristo zwino iri na tshine na vhofha fhano fhasi na ngei ṱaḓulutsha nahone verse 19 nahone ndiri ngoho arali vhavhili vhaṋu fhano shangoni vha tshi langana na tshithuḓe tshine vha funa u tshi humbela vha ḓo fhiwa nga khotsi yanga ngei ṱaḓulu ndi ndugelo dza wedza nṋe na vhone arali ri tshi tenda u fara ra tendelana he vhatendi zwa zwino ri na dwadze kheli lino khou dina shango ḽoṱhe kana ḽifhasi ḽoṱhe hu khou itiwa nungo dzoṱhe dzine dza itiwa uri hu lwiwe nazwo hu wanelwe na mushonga une wa nga lwa nazwo mara nṋe na vhone sa vhatendi a ri iti agreement ra vhofha ngauri upfi ngoho ndi ani vhudza arali vhavhili vhaṋu fhano shangoni vha tshi langana na tshithuḓe nṋe na vhone ra langana ra ri nga dzina ḽa Yesu riri heli dwadze heli kha ḽi stope heli dwadze heli ḽi songo tsha ḽa vhathu heli dwadze heli ri khou ḽi stopa mudzimu arali rine ra ima ra farelela wa ri pfa zwone zwine nda khou amba na vhone nda ri nga dzina ḽa Yesu Kristo vha songo litshedza thabelo ngori mudzimu a tshi shuma u shuma nga maanḓa a thabelo ine vhone vha vha nayo mudzimu a tshi shuma u shuma nga maanḓa a thabelo ine vhone vha vha nayo number 1 vha mulaifa number 2 vha muṋe wa haya mudzimuni number 3 vho fhaṱutshedzwa nga phaṱhutshedzo dzoṱhe kha lwa muya nga Kristo Yesu a vha tshavha mutsinda wo tou ḓivhandaladzaho vha na vhulaifa a ri ḓo dzhia advantage hei vhakhethwa vhanga heli dwadze heli kha ḽi zwi ḓivhe zwori riṋe ri hone ngauri nṋe na vhone ri khou ita thabelo ri khou amba na mudzimu ri ḽi kaidze ri stop nga dzina ḽa Yesu ni fanela u stopa mulandu ri malaifa ndi riṋe vhaṋe vha haya mudzimuni ndi riṋe vhaṋe shango heli ndi ḽashu khou vha pembeledza nga dzina ḽa Yesu uri vha songo litsha thabelo ene vha tshiya thabeloni vha songo ita thabelo heyi vha amba hezwi vha songo ita vha tshi fhedza u ita thabelo vhone vha ri ha ri ḓo tou fhela ngoho zwi amba zwori thabelo yavho vhone vha khou ri shumi tshine vhone vha khou rabela tshone ndi tshine vha tshi tenda tshi tshi bva mbiluni yavho dzinani ḽa Yesu haleluya vha na ndugelo kha ri gidime ri vhone bugu ya Yohane heyi vha ḓivha ndo i vhona mbilu yanga ya china mani vhona mbilu yanga ya china kha vha ḓo tou pfa Yohane ndimana ya 14 ri ḓo vhala u bva 12 na 13 na 14 vha vhone ndugelo dzine vha vha nazo 12 iri ngoho ndi ani vhudza vha ḓo pfa mani ngoho ndi ani vhudza atendaho nṋe u ḓo shuma vho mishumo ye nda ita na i fhiraho ye nda shuma u ḓo i shuma ngauri nṋe ndi ya khotsi ndi Kristo ene muṋe uri ngoho ndi ani vhudza khwana mishumo ye nṋe nda i shuma a ntenda u ḓo i shuma na i fhiraho ye nda i shuma ndi ḓo i shuma vha ḓivha zwori Yesu o vha a tshi enda a tshi fhodza vhathu a tshi funza fhungo ḽa mudzimu ḽine ḽa ḓisa dakalo ḽihulu kha vhathu vhoṱhe a ḓisa mulalo a ṱumanya vhathu na mudzimu a itisa uri vha vhone mudzimu nga nḓila yone uri hezwo vheiwe ni nga zwi kona arali ni tshi ntenda na zwi fhiraho zwenezwo zwa zwino nga tshifhinga tsha Kristo Yesu pandemic heyi ine ya khou ambiwa dwadze ḽine ḽa khou ambiwa ḽa coronavirus vhaṅwe ḓivha ḽi songo vha hone mara zwino ḽoḓa hezwi ḽoḓa mishumo ye Kristo a vha a tshi kona u kaidza na nḓila ya kona u kaidza namusi ngori uri arali vheiwe ni tshi ntenda vheiwe ni tshi tenda mishumo ye nda i shuma ni ḓo i shuma na i fhiraho iyo ni ḓo i shuma ngauri nṋe ndi ya khotsi
why achiri nne ndi akotsi ngauri hezwi o dzula hangi ya khotsi ndi chipe muhulu a tanganedzaho zwidzimu zwashu a swika a zwi isa kha mudzimu nga nḓila yo teaho dzinani ḽa Yesu. Vhapfe kha vha ḓo pfha vho verse 13, na tshine na humbela nga dzina ḽanga ndi ḓo tshi ita uri khotsi a wane vhugala nga muru. Hevhona u tou ruma Yesu apfi vhone vho rali vha ruma Yesu a takuwa a gidima a tshi vha shumela. Hayo ndi ndugelo ya nṱhamani. Mulandu ngauri vhone vha mulaifa, mulandu ngauri vhone vha mutsinda u tou ḓivha ndaladza uri na tshine na humbela nga dzina ḽanga. Ndi uri ro dovha ra fhiwa na dzina ḽi re nṱha ha madzina oṱhe ḽine hezwi ri tshi shuma nga ḽo zwithu zwa tshimbili. Na tshine na humbela nga dzina ḽanga ndi ḓo tshi ita uri khotsi a wane vhugala nga muru. Ava vhone verse 14 i khou dovholola, tshine na humbela nga dzina ḽanga ndi ḓo tshi ita. Ha khori ni humbele nga dzina ḽanga ni takwe ni ṱuwe uri humbelani nga dzina ḽanga. Ni tshi fhedza u humbela nga dzina ḽanga nṋe Kristo Yesu ḓo takuwa ndo tshi ita ndi tshi itela ini. Vha ḓivha vhone vha wa nṱha mani, kha vha ḓo ḓi vhea kha position ye mudzimu a vha vhea khayo. Vha ḓipeliwe nga ndugelo dze mudzimu a vha ṋea. Vha tshi ya thabeloni namusi vha ime mbilu yavho yo takala ngori bugu ya Baiɓele ita uri iḓani nga mafulufulu, iḓani vho iwe phanḓa khulunani ya tshilidzi, ni ṱanganedze vhuthu, ni lamulelwe zwo fanela. Zwine zwa amba uri ra ya khulunani ya tshilidzi ndi iṅwe ya ndugelo dzine ra vha nadzo, u gidimela khulunani ya tshilidzi ra lamulelwa zwo fanela dzinani ḽa Yesu. Haleluya. Verse 14 i khou dovholola vha ḓivha iri tshine na humbela nga dzina ḽanga ndi ḓo tshi ita. Nga iḽa ya tshikhuwa ita uri yes I will do it, ina ndi ḓo tshi ita uri khotsi a wane vhugala nga muru. Ngauri vha thetshelesa na thabelo yawe Kristo Yesu ene muṋe a tshi khou rabela musi a sathu fhambana na vhafunziwa vhawe uri na vhoṱhe vhane vha ḓo vha pfha vhunga vhone vho mpfha na nṋe ndo pfha vhone khotsi, havha vhathu kha vha pfhe na vhone. Ende a vha me ndi zwi vhe nga nḓila yanga ndi uri vhunga riṋe ri tshi pfha Kristo a tshi pfha khotsi, na nzulele i fanela uri i fanela uri i pfha ngauri ri pfha Kristo ene khosi ya mahosi, nahone ri muṱani wawe, ri malaifa. Zwino ri na ndugelo ya u amba tshithu tsha vha hone, ri na ndugelo ya thabelo. Ndi khou vha pembeledza nga dzina ḽa Yesu ndi khou ri kha vha ri vho dzula misi yoṱhe vha tende u ḓiḓivha zwo uri vhone vha mulaifa, vha dovhe vha ḓivhe ndugelo dzine vha vha nadzo. Ndi nga tou mangala vha ḓivha vhone ndi tshifhinga tsha namusi vha sa ita thabelo, ḽa vhuya ḽa kovhela vha songo ita na thabelo, vha na ndugelo dzenedzo. Hafhu diabolo nene u ya dzhia advantage, u ya dzhia chance tsha u ḓivha zwori vhone vha na zwine vha zwi ḓivha mara vha kone u zwi shumisa. Kha mene soko vhafha ndi pfesa ngo vhafha kufanyiso koko. Vha ḓivha arali ṅwana wavho vhone muthu muhulwane, vhone mukegulu kana vhone mukalaha a vha rengela cellphone yavhuḓi, ṅwana ane a zwi ḓivha wa Stambol, wa zwi ḓivha ṅwana wa Thoyoma, wa zwi ḓivha zwori vhone vho rengelwa founu ine hu na zwithu zwine vha sa ḓo zwi shuma. Zwino u ya dzhia advantage ra kuku kha vha ri ndi vha tshekele, ndi vha sedzele zwikene na zwikene. Wa zwi ḓivha zwori a nga shumisa heyi cellphone yavho, vhone vha sa kone u i shumisa, vha songo tenda diabolo a dzhia advantage ngauri vhone a vha yi thabeloni, vhone a vha dzhiela advantage ngauri vhone a vha ambi zwine vha tenda zwone, a vha ḓivhi vhuimo havho, a dzhia advantage. No, vhone vha mulaifa kha vha ime namusi vha khwaṱhe dzinani ḽa Yesu. Ya vha khwaṱhisa ndi ri kha vha khwaṱhe murenani nga dzina ḽa Yesu. Ndi humbela uri ri dzhie tshifhinga hetshi vhone vha ponye maṱo ri livhuwe murena. Khotsi vha ṱaḓulu dzinani ḽa maanḓa ḽa murena Yesu. Baba ri a livhuwa, u eletshedziwa, ra dovha hafhu ra tsivhudziwa, ra sumbedziwa, maṱo ashu a mbilu a vhonetshelo uri riṋe ri malaifa, nahone riṋe vhone khotsi vha ṱaḓulu vho ri ṱomola maanḓani ya swiswi vha ri vhea muvhusoni wa murwa mufunwa wavho. Vha dovha vha ri ṋea na ndugelo dzo fanelaho uri na tshini tshine ra tshi humbela nga dzina ḽa Yesu, ene muṋe Kristo Yesu o ri fulufhedza u ḓo takuwa a tshi ita. Namusi ri ima ro khwaṱha,
rima rotakala panda chipatu cha makosi batatu roche rialibuwa nzomoro ya mapungo haya korabelo rumusiri chitakuwa nao abe na mushumo kuchilone yasho zina nila Yesu Kristo la manda rialibuwa kosanga batatu. Amen. Koba pembeleza bonenga zina la Yesu mileza hii kabatsule uyilabelesa batende ubonana na murena zwabutinga zina la Yesu Kristo. Amen.